Пумиськонлы мылкыд сётӥзы «Камали» студиысь усточиос. Собере пиналъёс арлыдзыя группаосы люкиськыса пӧртэм станциосъя кошкизы: кылэз волятон, киужен вырон, крезьгуръя урок площадкаосы. Та ӧръёсъя ик уж мыноз «Нуныкай» центрын. Таӵе ӵектослэсь кулэлыксэ тросэз анай-атайёс валало. Каръёсын улӥсь удмурт семьяослы анай кылзэс утён секыт сётӥське. Пиналъёс понна пумиськонъёс, кытын соос быгато ваче тодматскыса удмурт кылын вераськыны, туж ӧжыт. Хоть кӧня удмуртсен вераськы, ку соос пото адямиос пӧлы, ку пото школае, садике, магазинэ, ӟуч кылын ваньмыз верасько, и мынам тани нылы шуиз: «А монэ некин но уг вала, малы мон удмуртсен вераськом», и мон номыр но уг быгаты солы вераны со сярысь. Туннэ Ижкарын удмуртлыкез нылпиослы пыӵатонъя пумиськонъёс радъяло кык кыллыкъя «Билингва» центр но «Анай клуб» огазеяськон. Но соос нырысь ик анай-атайёсын ужало, соослы визь-кенеш, юрттэт сёто. Нош «Нуныкай» центр быдэсак сӥземын нылпиослэсь удмурт кылзэс волятон ужлы, кылтӥрлыксэс узырмытонлы. Тани та нылпиос, кудъёсыз али будо пӧртэм проектъёсын милям, кудъёсыз пумиськылозы котькуд арняе, может, кык пол, «Анай клубез» чакласа, соос быгатозы будыны сыӵе зэмос удмурт интеллигенция. «Нуныкай» ӵектосэз кылдытонлы мылкыд сётӥз «Удмурт кенеш» огазеяськон. Ижкарлэн мерлыко ӵектосъя конкурсаз пыриськыса, кичӧлтонэз быдэстыны 100 сюрс манет утыны кылдӥз. «Нуныкай» та ар пумозь ужалоз шуыса чакламын. Но радъясьёсыз сое азьланьтыны луонлыкъёс шедьтыны тыршозы. Кутскыны кулэ. Уг вераськы, что ми всё, толалтэ быдтом, дугдом шуыса. Малы ке шуоно, со кутскыны секыт. Мар ке но кутскиськод, адӟимы ке, со кулэ шуыса, адӟимы ке, со мынэ шуыса. Со, конечно, ми кыӵе ке но луонлыкъёс шедьтыны тыршом, но со азьланьтӥськоз. «Нуныкай» центр ужзэ мытоз 9-тӥ куарусёнэ Ижкарысь Карл Маркс ульчаысь 395 номеро юртын. Отчы удмурт кылын вераськись яке кылэз валась 2 арескысен 9 аресозь пиналъёс ветлыны быгатозы. Светлана Кибардина, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.